Helo, fenywyd i Lleici ac mae fyddai'n siarad am rhai o'r resymau pam mae myfyrwyr yn dewis gwneud gradd uwchraddedig. Fel rheol, does dim un rheswm unigol sy'n perswadio rhywun i fusloddi harian a'i hamser mewn gradd uwch. Fel arfer, mae'n gyfuniad o wahanol ffactorau, ond mae'n bosib rhoi'r ddau brif reswm am wneud gradd uwch o dan y categoriau cyfleoedd gyfrawl a diddordebau personol. Felly, cyfleoedd gyfrawl. Dyma'r newyddion da. Mae'n wir, mae gradd uwchraddedig yn gallu'ch helpu chi ddatblygu eich gyrfa. Ar gyfer taledd, yn ystod eu bywydau gwaith, mae uwchraddedigion yn ennill mwy na phobl sydd â gradd israddedig yn unig, ac maen nhw'n fwy tebygol o gael swyddi. Ac mae rhai cymwysterau ôl-raddedig yn hanfodol er mwyn cael eich derbyn i rai profesiynau, fel dysgu. Felly, sut mae gradd uwchraddedig yn eich helpu ddatblygu'ch gyrfa? Wel, mae'r mathau o sgiliau y gewch chi fel myfyriwr uwchraddedig, fel hunan disgybliaeth, gweithio'n annibynnol, dysgu eich pen a'ch pastwn eich hunain, rheoli eich amser, dangos menter, gwneud ymchwil o safon uchel, pwyso mesur gwybodaeth yn feirniadol. Maen nhw gyd yn sgiliau mae cyflogwyr yn chwilio amdanyn nhw. Mae hangen nhw ym meysydd ymchwil, diwydiant, masnach, mewn sefydliadau llywodraethol ac anlywodraethol, fel ei gilydd. Ac yn ail, diddordebau personol. Mae astudio'r lefel uwchraddedig i ddilyn eich diddordebau ac er mwyn eich datblygiad personol eich hun hefyd yn resymau dilys iawn i fyfyrwyr sydd ag awch am ddysgu, ymchwilio a darganfod pethau newydd. Mae gennym ni fyfyrwyr o bob oedran, o bedwar ban byd sy'n astudio gyda ni, dim ond achos mae dyna beth maen nhw eisiau wneud. Bydd rhai myfyrwyr yn dysgu ar y campus lle maen nhw'n gallu manteisio ar y ffordd o fyw yma'n Aberystwyth. Mae well gan rhai pobl ddysgu o bell, ac maen nhw'n gallu meithrin cymuned o bobl dros y we, sy'n rhannu diddordebau yn yr un maes. Mae gradd meistr yn rhoi cyfle go iawn i chi ar chwilio i bwnc sydd o wir ddiddordeb i chi. Mae'r traethau ymchwil yn elfen bwysig a phoblogaidd o radd meistr. Mewn rhai pynciau, mae'n bosib bydd elfen o waith ymarferol yn lle'r traethau ymchwil, felly cofiwch edrych ar holl elfennau'r cwrs cyn i chi wneud cais. Beth arall mae Prifysgol Aberystwyth yn gallu gynnig o ran dewisiadau uwchradd? Wel, mae amrywiaeth o ddewisiadau, fel gradd meistr arbenigol er enghraifft. Dyna'r term am radd uwch sy'n cael ei gwneud yn yr un maes a'ch cymwyster ac ademaidd blaenorol. Neu, dewis arall yw gradd meistr drosglwyddo. Cynllun trosglwyddo uwchraddedig ydy'r gradd meistr trosglwyddo, lle gallwch chi newid eich cyfeiriad neu eich gyrfa neu ail hyfforddi mewn disgybliaeth gwahanol. Yma'n Aber, mae'r cyrsiau hynny'n cynnwys busnes, y gyfraith ac asedaethau gwybodaeth. Mae cyfleoedd gwych hefyd i ddefnyddio'ch profiad presennol i drosglwyddo i faes sy'n debyg neu'n gysylltiedig. Er enghraifft, gallwch ddewis newid o radd israddedig mewn ysgrifennu credigol i radd meistr mewn rheolaeth a marchnata. Rydyn ni'n croesawu ceisiadau fel hyn, felly peidiwch â meddwl bod eich gradd israddedig yn cyfynnu arnoch chi. Felly, dyma ni. Cofiwch edrych ar ein cyflwyniadau eraill ar astudiaethau uwchraddedig i gael gwybodaeth am sut i wneud cais ac am ffïoedd a chyllid. Os gennych chi unrhyw gwestiynau, mae croeso chi gysylltu â'n swyddfa derbyn uwchraddedigion ar derbyn-uwchraddedig@aber.ac.uk neu ewch i'r gwasanaeth sgwrs ydym. Diolch am wrando a gobeithio byddwch chi'n mwynhau gweddill y diwrnod agored ar-lein.